Mae'n ddiwrnod prysur yng Ngwlad y Teganau a Tesi'n gwneud neges. Bore da, Tesi! Mynd i siopa wyt ti, ie? Ie, plismon plod! Mae'n braf gweld merch fach sy'n ymddwyn cystal â thi. Hmm, mae rhai wastad ar berwyl drwg. Mae gan Tessie het fach binc a blodau arni'n las fel inc. O, pwy sy' 'na? Hmm. Mae gan Tessie het fach binc a blodau arni'n las fel inc. Dim ond nodi fyddai'n adrodd adl mor ddoniol. Lle wyt ti, Nodi? Helo, Tessie. Fi sy Matt. Oeddet ti'n iawn? Ti ddim yn flin, nag wyt? Faswn i byth yn flin efo ti, Nodi. Ti mor ddigri. Ydy hyn yn ddigri? Fydda iawn! Ah, Nodi! Mae Tessie wrth ei bodd efo fi rwan, heblaw am y ddamwain. Ond dwi ddim yn meddwl bod hi wedi sylwi. Wel, dwi'n siŵr na fyddai Tessie wrth ei bodd dy fod yn gwneud rhyw sioe fawr o bopeth. Mae pawb yn sylwi arna i pan fydda i'n gwneud sioe, a dwi'n sicr yn gwneud sioe dda. Mor falch mae fi di nodi, mor falch mae fi di fi. Fi wrth fy modd fy mod i yn wahanol iawn i chi. Mae'n braf cael bod yn nodi, mor llon a balch a dwi. Dwi wrth fy modd fy mod i yn wahanol iawn i chi. Ta-da! Mi wyt ti'n gymeriad ar ben dy hun. Fiw! Mae bod yn fi'n waith caled. Wel, dyma'r gyrrwr tacsi gorau yn y byd. Sut allai dy helpu di? Gymeryd i losin, offeryn bach, neu olwynion eira, efallai. Dim diolch, Betty Boot. Chwilio am Tessie dwi. A dyma'r union le. Na wedes i, ond ydy'r batri'n iawn? O, hen deimlad annifyr. Hei, am fy mhen i mae Tessie'n chwerthin fel arfer. Pam ei bod hi'n chwerthin am ben Mister Simpson? Mae'n amlwg, mae Mister Simpson yn grwn a digri. Mae pawb yn chwerthin am ei ben. O, dwi eisiau bod yn grwn a digri. Betty, ti'n mynd digwydd gwerthu clustogau? Mae gen i bopeth dan hael ar fy stondin bach i. Nadi, be wyt ti'n neud? Edrych arna i, Tessie. Dwi'n grwn a boliog. Di hynny'n ddigri? Ho, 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 uh, uh, uh. Tissue! Bendith arna ti. Waw, am hances fechan. Sut ti'n chwythu dy drwyn mewn a hances mor fach? Y trwyn bach sy gen i. Pan chwythodd y gwynt fy hances, ro'n i'n meddwl ei bod wedi diflannu am byth. Paid â phoeni, mae'r hances gen i. Diolch, Mister Eli. Rydych chi'n ŵr bonheddig. Pam bod pawb yn credu fod o'n ŵr bonheddig? Oherwydd ei fod yn fawr. Hmm, digon gwir. Mae pawb yn meddwl yn fawr o rywun mawr, wyddost di. O, fyswn i'n hoffi bod yn fawr. Mi fyswn, mi fyswn, mi fyswn! Dyna ddigon o hynna, Nodi. Plismon plod, da chi'n meddwl bod rhywbeth ar le arna i? Arnot ti? Nag oes wir. Rwyt ti'n fachgen hapus a hoffus, yn gymeriad ar ben dy hun. Ydw i'n fwy hoffus na Mister Eli? Chwilio am drafferth ydy cymharu dy hun efo pobl eraill, nodi? Wel, mae'n rhaid i mi ei throi hi. Hmm. Be sy'n rhaid i mi wneud er mwyn i Tessie feddwl yn fawr ohona i? Wn i! Beth? O, oh, helo Tessie. Sut mae lawr fan'na? Be ti'n neud, Nodi? A pam? Pan ti fawr, mae pawb yn meddwl yn fawr ohona ti. O, uh, Dwi'n anferth rwan, a wel, o, uh, Mae popeth yn edrych mor wahanol! Oh. Nodi, bydda'n ofalus! Ah! Oh. Ah! Yn wahanol iawn, dybiwn ni. Dwi wedi cael llond bol ar drio bod yn bobl eraill o hyd. Be sy'n bod heddiw, Nodi? Rwyt ti'n ymddwyn yn od iawn. Mi dries i fod yn fawr fel Mister Eli gan ei fod yn well gen ti Mister Eli na fi. Mi dries i fod yn foliog fel Mister Simpson gan ei fod yn well gen ti Mister Simpson na fi. Rwyt ti mor ddigri, Nodi. Dwi'n ffrindiau efo pawb a dwi'n hoffi pawb fel y maen nhw. Dwi'n dy hoffi di fel wyt ti. Dwi ddim isio ti'n fawr nag yn foliog. Go iawn? Wir? Dydy Mr Eli na Mr Simpson ddim yn gallu odli na gwneud mi chwerthin fel wyt ti. Ti ddim eisiau fi newid o gwbl? Dim o gwbl. Aros fel wyt ti. Mor falch mae fi di nodi, mor falch mae fi di fi. Dwi wrth fy modd fy mod i yn wahanol iawn i chi. Mae'n braf cael bod yn nodi, mor llon a balch a dwi. O dwi wrth fy modd fy mod i yn wahanol iawn i chi. O dwi wrth fy modd fy mod i yn wahanol iawn i chi. Roedd hynna'n hwyl. Awn ni nôl hufen iâ. Ie, wir! Mae dy gorn bach yn swnio mor ddel. Wyt ti'n meddwl? Fysa'n well gen ti os byswn innau'n mynd bip bip felly? O, nadi! Mae'n ddrwg gen i. Bron i mi anghofio. Dwi'n gymeriad ar fy mhen fy hun.